Hafoin partisipa iha programa Grande Entrevista GMN TV Bebora, Bispu Dioseze Dili Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, vizita mós ambiente servisu iha Grupu Média Nasionál ho nia fasilidade transmisaun. Durante vizita, Dom Virgílio elojia ho prezensa GMN TV ne'ebé eziste ho nia fasilidade modernu atu transmite informasaun ba públiku. Aleinde ne'e, Bispu Virgílio mós kongratula na'in ba televizaun privadu GMN TV, Jorge Manuel de Araújo Serrano, tanba bele kontribui hodi fó sai informasaun iha rai-laran no mós iha rai-liur. Durante tinan ida resin ona, ha'u mós tuir nafatin programa GMN ninian, ha'u haree kualidade imi-nia prestasaun GM, televizaun GMN ninian ne'e, ho duni kualidade ida ne'ebé tedele modernu, i di'ak, i atrai duni ema hakarak atu rona. Ema ne'ebé kuandu tarde atu rona ida-ne'e sira hatene katak imi oferese tan ida 10 horas, iha notísias, iha, depois iha variedade de programa ne'ebé imi aprezenta. Entaun ida-ne'e, uluk nanain ha'u kongratula ba iha señór prezidente, no mós ba ekipa tomak, ba imi-nia esforsu. Hanesan ohin ha'u dehan katak loos duni ida-ne'e hanesan servisu ida ne'ebé todan, maibé servisu ne'ebé ezije duni imi-nia dedikasaun, ezije imi-nia sakrifísiu, atu imi bele fó sai buat ne'ebé kredivel. Oras ne'e daudaun, liña kobertura GMN TV to'o ona munisípiu 12, inklui Rejiaun Administrativa Oekusi Ambenu, no nasaun sira iha kontinente Ázia, Austrália, Europa, Áfrika no Amérika liuhusi live streaming. Vanessa Cunha Alves, Clementino Maia, GMN.